Зынгсирвӕзты ныхмӕ егъау ахуыртӕ ацыдысты ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады ирвӕзынгӕнджытӕ. Архайдтой дзы 100 адӕймагӕй фылдӕр ӕмӕ 30 техникӕйы иуӕджы. Хъуамӕ ахуыссын кодтаиккой, нефт кӕм дарынц, ахӕм фӕстауӕрцгӕнӕн бынат. Йӕ фӕзуат 300 квадратон метры. Ахуыртӕн разамынд лӕвӕрдта Цӕгат Ирыстоны зынгсирвӕзтыты ныхмӕ федералон службӕйы фыццаг къорды хицауы хӕдивӕг. Мӕнг зынгсирвӕзт ӕрцыд резервуарӕй газ уадзын кӕй райдыдта, уый тыххӕй. Кусджытӕ фӕфӕдис сты ирвӕзынгӕнджытӕм. Бынатӕй рацыдысты. Уыдон та райдыдтой зынгхуыссын кӕнын. Уайтагъд сӕм рацыдысты ӕнӕнхъӕлӕджы цауты иннӕ хайӕдты кусджытӕ дӕр. Иумӕ ахуырты хӕслӕвӕрдтӕ ӕнтыстджынӕй сӕххӕст кодтой. Мӕнг зынгсирвӕзт ахуыссын кодтой. Ахӕм хуызы ирвӕзынгӕнджытӕ равдыстой, ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты архайынмӕ куыд цӕттӕ сты, уый. Федта сӕ профилон министрады разамонӕджы хӕдивӕг Юрий Землянский дӕр. Уый куыд бафиппайдта, афтӕмӕй хӕслӕвӕрдтӕ сӕххӕст кодтой, куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Ахӕм сӕрмагонд ахуыртӕ зынгхуыссынгӕнджытӕн аразынц фӕткмӕ гӕсгӕ. Пайда сты ӕвирхъау цауты ӕнӕрынцайгӕ архайын ӕмӕ сын сӕ арӕхстдзинад фылдӕр кӕнын. Уымӕй уӕлдай ма фадат ис зынгсирвӕзтытӕ хуыссын кӕныны нырыккон техникӕимӕ базонгӕ уӕвын. Ахсджиаг ма у лыстӕг хъуыддӕгтӕм лӕмбынӕг ӕркӕсын, цӕмӕй сӕ бахъуаджы рӕстӕг хынцой. Общая оценка Зынгсирвӕзт рагацау ахуыссын кодтой. Ирвӕзынгӕнджытӕ бацархайдтой куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Ӕдасдзинады домӕнтӕ иууылдӕр баххӕст кодтой. Хорз бӕрӕггӕнӕн сын раттӕн ис.